Ividiyo ethendi kumakhasi onxibelelwano eboniswa ekholelwa ukuba bekubekwa inkosi yaseNigeria neyaziwa njengenkosi uSolomon Ogbonna eziko idale isangxi kubahlali quka bezopolitiko, iinkokheli zokuhlala kwakunye neenkokheli zemveli. Ukanti ukuncokola ngalomba sinayo unkosi Mwelo Nokonyana enongusihlalo ke mbukeli wombutho iCongress of Traditional Leaders of South Africa iContralesa ngamafutshane. Masikubulise mntwanekazi sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Nkosazana mandibulise kuwe nakubalaleli. Enkosi ke ngethuba siyabonga. Mntwanekazi siyibonile ividiyo ithe thishilili kumakhasi onxibelelwano kunjalo nje sibonile nani indlela mhlambe enithena bekanti niziva ngayo engalomboniso. Ingaba mhlambe niphefumla nisithini? Msasazi siyibona lento ngogonyamelo ngoba elinye ilizwe lifike kwelinye ilizwe lizenze intando yalo ngongahloniphi imithetho yezwe, ingahloniphi nobukhosi bakwaRharhabe. Yolonto ke lo mcimbi wakudale umsindo kuba indelelo engaphezulu kwendelelo esakasayifumana eMzantsi Afrika. Yolonto ke ngowabantu baxhasa ubukhosi bethe unakanye into koba apha eMzantsi Afrika kwilizwe labo abantu bokufika bazenzele unothanda, bangazenzela unothanda nje kuphela koko baphinde ke ngoku badelele ubukumkani noburhulumente bezwe. Yolonto ke ngoku kukhona abantu abathe bevakalisa kungaxoli kwabo. Nathi ke njengenkokheli zabantu umbutho wekumkani nenkosi iContralesa nayo ke ngoku yazeka mzekweni kunye nabantu bakuthi into yokuba lona umcimbi ngumcimbi lo ngeke siwuthulele, ngumcimbi lona ekufuneka siwududule okomhlola owenzekileyo eMzantsi Afrika. Ingaba mhlawumbe ubangaba mhlawumbe lenkosi biye yasondela ingakumbi kulomhlaba wamaRharhabe yasondela nakuzo ikumkani nenkosi izichaza mhlawumbe into yokubana ingubani. Ingaba mhlawumbe ibizawuvumeleka into yokubana yenze lo mbono isithe sawubona kwaye siyafuna ukuqonda mntwanegazi into yokubana imigaqo yokuba umntu abe yinkosi yesixeko ngokusesikweni ihamba njani? Masiqale msasazi ngoba ubukhosi bunenkqubo yayo. Kufuneka ube nomhlaba, kufuneka waziwe bubukhosi baloo ndawo, phinde wakuba waziwe ubukhosi baloo ndawo ube nalento kuthiwa yi-royal family, ifemeli yakhona eza kuthi yaziwe sisizwe onaso kulo mhlaba wakho. Wakuba ugqibeka kanjalo waziwe nabubukumkani baloo ndawo. Sikwazi ke ngokusa incwadi kurhulumente, burhulumente bukwazi ke ngoku nawo ukwazi uba ngokwenene uyinkosi esesikweni uphinde ube yinkosi elandela umthetho. Apha msasazi ayisondelanga nokusondela kuloo nto kuba umntu waseNigeria ofike apha asiqinisekanga uba ufike njani, asizazi neempepha zakhe uba zininjani. Waqokelela abanye abantu bakokwabo and bambeka njengekumkani kumhlaba ke kaRharhabe. Yiloo nto ke msasazi into embi enzima kuba kaloku ifuna umlo kuba abantu xa bengena emhlabeni benye ikumkani bezenza ubunganga bekumkani kunyanzelekile abanye abantu bame ngeenyawo bakwazi ukukhusela ubukumkani babo. Yiloo nto ke msasazi lena into ingena kuyekwa. Kuya kuwe ke uba bathini. Msasazi ndingatsho into yokuba basicwecile kule mpelaveki emveni beyivile inkqubo yesizwe nenkqubo yobukhosi. Besithi ke noko bayixolisela le nto. Sathi ke siyafuna ke ngokuba singadibana nabo kodwa ke saqala sadibana sabhunga silibhunga eliphethe eliphondo ngezolo okokuba singadibana njani naba bantu. Siyafuna udibana nabantu abaqinisekileyo uba balapha ngokusemthethweni and ngabantu abaza kuthini. Kona uxolo kunyanzeleke belenzile bengalenzanga nje kuthi belenze nesizweni kuba le nto bayenzileyo banyhashe amalungelo obukumkani bade banyola nekumkani esweni ukumkani uSandile.
yiyo loo nto ke ngoku sizama ukudibana naye ukumkani uSandile nezindlu zobukhosi kunye nabantu ke abakhathazekileyo phaa kuGompo ukwenzela uba sikwazi uba sibe negqiza elililo uba ngaba bafuna ukuza kuthi bezinakuthi. Sivuyileke uba norhulumente wephondo uthe wangenelela kwethe ke nabaseburhulumenteni koonozakuzaku baseNigeria okokuba kudityanwe ngalo mcimbi. Sizimisele ke nathi uba sibe khona apho enzela uba aba bantu bakwazi ukuza kuthi baxele into yokokuba basuswe yintoni ukwenza le. And siyayiva ke msasazi uba khona nomnye ngokuphinde wangena wathi hayi baseMzantsi Afrika lo bazoba zikumkani bona bathathe yonke into uba bamithisa abafazi bethu nabantwana bethu bazenza yonke intando abafuna ukuyenza eMzantsi Afrika ngenjongo zokokuba bathabathe eli lizwe belelabo. Nto leyo ke engesiyivume basayilwa imfazwe ezazilwa zazininzi kweli lizwe. Sabaninzi ke nangoku ezothanganiswa. Xa uthatha ngemfazwe wena mntwana egazi uyanikhumbuza into bangaba eneneni eliphondo laseMpuma Koloni liphondo esingathi into kubana li-rich kakhulu in history. Kwezi mfazwe siyaqonda into kubana ubukhosi badlala indima ebaluleke kakhulu ekulweni eza 9 frontier wars. Kwaye ke siyaqonda into kubana nondlebe ezikhanyilanga bathi xa befika bangqala ngqo khona ephondweni laseMpuma Koloni ezenzweni apho bafumanisa into kubana kulapho beintroducer nezithethe zasentshona kuquka nenkolo yasentshona. Kodwa omnye umuntu uzonzikrwempa intloko ethi asiwabona amakhosi esukuma kuba ngoku lenkolo seyizinze ukuzinza. Kutheni ngoku kube ngathi oku kuvuselela iminyele ekubeni izinto ezangaphambili eza-introducwa esingathi into kubana zii-foreign systems zazinza ukuzinza ubukhosi babonakala ngathi abudlala indima? Msasazi ndingatsho ndithi ukusukela aba bakrweliweyo babafika apha salwa imfazwe njengobungqina ezininzi. Sona sizwe salwa imfazwe sidibene namakhoyi namasana kweli phondo. And sinenkosi uJongumsobomvu owalwayo walwa imfazwe wade wakha nomqolomba kulwelo lelizwe noMankana ndibala ntoni na msasazi. Yiyo loo nto ke eli phondo liphondo lengqwele. Liphondo lengqwele ke labantu abaziinkokheli abanganokwazi ukuvuma kwenziwe nantoni na nangubani na. Sayenza loo nto emakoloniyalini, sayenza loo nto wakuba urhulumente lona wocalucalulo ufikile wamabhulu namangesi apha. Sisalwa ke nangoku kuba nakulo rhulumente wethu sithi inkqubo ethathiweyo yasemzini inkqubo efanele abantu basemzini asifanelanga thina. Yiyo loo nto sithi nomgaqo-siseko lo ufuna kulungisiwe enzela uba intlalo yalapha eMzantsi Afrika ibe intlalo yalapha eAfrika ihambe nezithethe namasiko akhona nembeko yakhona. Yiyo loo nto ke kweli lizwe uqaphela into yoba kukwamazenzele kwagilikanqu abantu bazenzela ngoku besithi khona umgaqo-siseko osekeleleke kwiimpembelelo zasentshona. Yiyo ke le nto isingenelela aba bantu uba banamalungelo. Uyokhumbula uba nomgaqo-siseko uthi hayi aba bantu noba bafikile nje bafike ngokungekho mthethweni funa baphathwe kubona kakuhle ngokusemthethweni. Nto leyo ke enyanzeliswayo ngumgaqo-siseko lona ukhona. Yiyo loo nto sidinga uguquko. Ndiyafuna ke ukuthi msasazi oobawomkhulu balwa noomakhulu balwa sisalwa ke nangoku futhi kodwa kube sekugqibeleni sisilwa siqinisekisa into yokokuba eli lizwe alizungenwa ngabantu basemzini. Abantu balapha eAfrika, abantu baseMzantsi Afrika, ingakumbi izizwe ngezizwe kwiindawo ezikuzo ziphaa kuzo ngokomthetho nangokusesikweni ekufanele uba zihlonitshwe, ingakumbi ngabantu abafika nemithwalo, abantu abafikayo bekuhambile zawuba sibamkele ngoba behluphekile kwimizwe labo basenze ngokwamakhwenkwe ezweni lethu. Yiyo loo nto ke sasazi lena into ivuse umnyele kwiminyele ebesathi ikhona. Mntanegazi qabaqaba nje Mntanegazi uxolo kakhulu ngokuqhawula qabaqaba nje ngaphambi kokuba siyiqele siyiqongqotho odliwano-ndlebe ndiyafuna uqonda into yokubana njengokusitsho into yokubana nizawuhlala phantsi ni-engage nezinkosi mhlawumbi zaseNigeria. Ingaba mhlawumbe imiphumela ingaba ikhona into mhlawumbe ekuzonyanzeleka into yokubana bayihlawule? Zintoni mhlawumbe nizilindeleyo kubo njengoko nisitsho into yokubana bafuneke bechazile into yokubana basuka phi zonke ezo zinto? Zintoni izinto ezingamandla enizilindele kubo? Okokuqala msasazi asazi inkosi zaseNigeria thina.
and sazi nje abantu abathi baziinkosi nezikumkani sizawudibana ke nabo xa befuna udibana nabo njengoba senditshilo. Kona ukudelela ukuba bazithoba kuzofuna bezithobile, kona uba bazithobi kunyanzelekile bangithathe inqwelo moya ekhona okanye inqwelo baphinde apho bebevela khona, kuba ingqumbo yabantu ayithetheki phaa ekuhlaleni. And sawuthi sihlangane nabantu sibanike uphumaphele kuMzantsi Afrika. Uba kabaxolisa kuzawufuneka babeke into ecacileyo ezokwaziwa ziinkosi nobukumkani noburhulumente. Loo nto ke babaxolisile sawuthi siyiqwalasele ngoko sikwazi ukukhupha into ecacileyo ngelo xesha. Okwangoku umsasazi sibalindile into yoba baze kuthi bathethe into ecacileyo uba bebenziwa ini. Mntanekazi, kubonakala ngathi sophulukene nawe. Mntanekazi, masibambe ngazibini ngexesha lakho ngokusityebisela kwingxoxo ebaluleke kangaka nesingatsho into yokubana ivuselele isangqwe kakhulu kubemi boMzantsi Afrika. Siyathemba ke into yokubana ezo ndibano zizohamba kakuhle kube khona uxolo, kuba kaloku asifuni ukubona i-xenophobic attacks ingakumbi kwizinto ezikumila kunje. Masibambe ngazibini ngexesha lakho.